動物の健康管理のエゴヤに入る動物もございますので、お早めにご覧くださいますようお願いいたします。Good afternoon, and thank you for visiting South Zoological Park. At 4 o'clock, some of the animals will not be available for viewing. Thank you. 「
動物公園の閉園時間は5時でございます。閉園までごゆっくりお楽しみください。